Tam sim no kuj nyiaj ntau kawg no. Koj suav kev cov 100 ib pawg, suav kev cov, ib tug suav kev cov, ib tug suav kev cov ib, ib tug suav yog 50. Cov no cov nyiaj tshav ntuj lawm. Nej pawg foom npis no na, dua ib pawg foom npis ntau tshaj no. 40 daim yog 4 triệu. 5 triệu. Sáu. 5 triệu 6. 5 triệu 6 ntxiv kiag 400 rau, kom tau kiag. 5 triệu 6. 5 triệu 6. 100.000 là 5 triệu 6. Suav cov 50 ko. 600.000. Koj veb lub zog suav khoom rau hauv no nraj na, 560.000 thiab kuv twb muaj thiab. Cov 50.000 ne. Được. Koj tsis npaj pa, npaj pa, npaj pa. 4 triệu. 4 triệu. Tej koj tshuav tsuav, koj suav tias, suav tag mas tso suav ib tug, ib tug suav kiag cov 20 txhiab. Chấm. Đấy. 5 triệu. 5 triệu thì là 500 nè, 500. 20.000 làm gì đã suav, suav mới 100.000 thôi. Không nổi à. Tsis tau suav. Suav kiag daim mas nyiaj los tau. 500. 600. Đúng 700 không? Koj suav koj, koj mam li peb koj ib tug peb tug. Đến cái tờ 10.000. Suav kiag cho koj. Tso hov ko. 46 tờ. 46 tờ 10.000 là bao nhiêu? 46 tờ là 460. 460.000. Cộng hết buổi tối là có cho con luôn. 460. 5 triệu. 6 triệu. 6 triệu, 9 triệu 6. 5, 5, 6, 9 triệu 6, 9 triệu 6, 7, 700 là 10 triệu 3, 10 triệu 3 với lại 4 triệu, 4 triệu là 14 triệu 60 nghìn. Bây giờ 460.000 thôi. Có nó 400 rồi, ôi giời, 46 tờ, 400. 400. Koj là 600. Tờ 200. 6 triệu 200 nghìn. Tờ 200 là 600.000. 600 ngàn. Bây giờ nó变 600. 600.000. Ho no bốn, Koom neb, koom neb, koom pes tsawg? Neb muaj maiv ne, kuv tsis muaj maiv na.